Jæja, Guðrún, nú skulum við ræðum muninn á höfundar réttindum og masters réttindum. Sko, ef við tvö semum saman lag, þá erum við höfundarnir. Við erum sammála það að við eigum jafn mikið í laginu, svo við skiptum því 50-50. Þá eigum við höfundaréttin og það getur enginn tekið hann á okkur. Til þess að fá greitt fyrir hann, þurfum við að skrá lagið hjá Stefi. Sem safna saman tekjum af spiluninni út allt fyrir okkur og borgar okkur svo okkar hlut þegar hann fer að teka inn. Af því að við skiptum höfundaréttinum í aftamill okkar, þá skiptum við líka tekjunum í aftamill okkar. Þetta greiðsla fyrir höfundaréttin okkar og við greiðum fjármagns tekjuskatt á honum en ekki tekjuskatt. Alltaf að greiða. Við erum alltaf að greiða, en hins vegar, áður en við skráðum lagið á stíð, vorum við búin að taka þau upp í stúdíunum hjá mér og við gáðum svo sjálf út á Spotify. Og þá eigum við upptökuna eða svokölluðu masters réttindin eða masterinn af laginu. Svo ákveðum við að við viljum skipta tekjum af streyminu í anda milli okkar. Kæra þakkir. Að fá greitt sem höfundar frá stefi fyrir streymi og að fá greitt sem útgefendur fyrir streymi á Spotify nefnilega sitt hvor hluturinn. Tökum annað dæmi. Ef við erum í samstarfi við útgefanda, getum við samið við útgefandan að hann borgi fyrir upptökunar og hann fái þá ákveðna prósentu eða hlut í masternum í staðinn. Hann fær þá eitthvað í sinn hlut fyrir streymið, útvarpsspilun eða þegar einhver falast eftir laginu í auglýsingu eða bíómynd. Útgefandinn fær hins vegar ekki hlut í höfundaréttunum okkar af því að hann ekki höfundur. Það þarf að hafa munun á þessu tvennu alveg á hreinu. En fyrir fleiri upplýsingar skulið kíkja hérna á vefsíðunum fyrir neðan.